Selamat sore ibu-ibu. Nah, Mas Ardi mau kasih informasi buat ibu-ibu nih ya. Kalau punya anak kecil batuk ataupun napasnya susah ya, terasa sesek, bisa diobati secara alami. Ini resep nenek moyang Mas Ardi sudah turun temurun dan saya buktikan sendiri kepada anak saya ya. Ibu-ibu pasti paham banget. Ini namanya pohon lengkuas ya, yang sering kita ambil lengkuasnya. Tapi dibalik itu ya, dari pohon ini bisa buat obat alami gangguan nafas, batuk untuk anak-anak ataupun dewasa. Oke, proses selanjutnya di sini Mas Ardi bakalan kasih caranya langsung ya, kasih caranya langsung gimana untuk proses pengambilan air dari lengkuas. Nih, kita pilih kita pilih 1, 2, 3, 4 batang dari pohon lengkuas, tanaman lengkuas ya. Pastikan yang panjang ya teman-teman ya. Lalu kita iris ujungnya. Oke, setelah sudah teriris, kita bersihkan ujungnya ini. Kita bersihkan daun ujungnya. Nah, bagian yang bersih ini kita ikat pakai tali rapiah teman-teman. Prosesnya nggak ribet dan ini obat alami yang sudah turun-temurun di keluarga Mas Ardi. Ya, anak Mas Ardi juga kalau batuk saya obati secara alami seperti ini. Lanjut kita siapkan plastik es ya. Kita masukkan di sini. Terus kita ikat lagi pakai tali rapiah. Ikat yang kenceng ya Bu ya, ikat yang kenceng biar air deresan dari pohon lengkuas ini enggak jatuh ke tanah. Jadi soalnya ini enggak bakalan banyak dapatnya. Dimanfaatkan betul-betul caranya ya, kita ikat sampai kenceng. Nah, setelah sudah seperti ini, gimana Mas kok bisa air ini turun keluar dari pohon lengkuasnya? Nah, ini Bapak Ibu bisa condongkan ya, agak ditekuk ke bawah ya. Jangan sampai patah bagian pangkalnya ya. Kalau patah salah satu atau semua patah itu nggak bakalan keluar airnya. Nah, cukup seperti ini ya Bu ya. Lalu kita bantu pakai tali juga, tali rapiah. Misalkan nggak ada pohon ataupun apa yang di sekitarnya, bisa dikasih batu, ikat di sini, langsung tarik ke sini. Tapi berhubung ini ada pohon, Mas Ardi iketin di sini ya. Mas Ardi ikat supaya airnya besok pagi itu keluar. Untuk rasanya itu seger teman-teman ya, nggak ada rasa lengkuas atau bau lengkuas. Pokoknya seger, melebihi kesegaran air mineral yang kita minum sehari-hari. Tapi ini buat obat alami ya. Seperti ini prosesnya ya. Terima kasih ya, semoga bermanfaat ya buat Bapak Ibu dan teman-teman semua. Ini proses yang sering Mas Ardi lakukan ketika Mas Ardi sakit ataupun anak Mas Ardi sakit. Terima kasih, salam sehat, salam keberlimpahan buat kita semua.